Oes o'n ôl ato ni I sgwar y gwartheg, neu cilch y gwartheg yn y ffair eia. Trin a trafod yw I ar hyn o bryd. Dyna'r ddau feirniad ym Bencampwriaeth Heffrod. Rob Ratri ar y dde a Dau Thomas o Lanwnen ar y chwith. A dwi'n meddwl bod nhw just wrth I nawr yn trafod gyda y stiwardiad yn hyn beth yw'r cynllun. Dwi'n meddwl bod Dau eisiau gweld nhw'n cerdded unwaith eto. Nath e hyn ddo, yn do fe ogi. Ti'n nabod Dau yn iawn ogi. Fi'n credu mae fe'n trio gweithio nhw nawr, mae fe moyn tynnu byti 3-4 mlaen sydd yn y running, fi'n credu. A wedyn, falle bydd e'n moyn hala nhw gerdded. Mi oedd Rob yn neud y bystych ddoe. Doedd Rob ddim yn dieddol ofyn I nhw I gerdded eto. Unwaith oedd wedi gweld nhw'n cerdded I fewn, wedyn oedd e'n tynnu. Ond mae Dau, wrth gwrs fel y wedys di'n falle eisiau rhywbeth fwy siowi. Na beth mae fe moyn rhywbeth mwy siowi. Sa'n gwybod Ratri yn... Dim beth oedd ddim yn eisiau rhywbeth. Just y cig yn mwy am y cig. Mwy o cig, ond mae Dau moyn rhywbeth sydd popeth. Cig, siow, cerdded. Ariod. Mae'n mynd yn ddiddorol nawr yn dyfu deall. Wel, siwt maen nhw'n mynd I... Byddwch chi isio 2 feirniad a maen nhw isio hollol wahanol. Odi. Mae'n medru bod yn... Mae Dau fel eriod, amser ni bod yn dangos. Fe'n gweithio ti straight away, swyd digon da, swyd digon siowi, neu swyd digon o led yna. Mae ffili cerdded. Mae'n apeth o Dau moyn popeth. So mae'n ni hala nhw mlaen nawr. Dewch I ni sôn nawr am Heifer Olford sy'n cael ei tynnu fewn yn y pen pellach o'r ail un. Mae'n un o canol fan hyn nawr gyda Melanie Alfords. Yr Heifer goch tywyll ma nawr, Coni, mae yna 2 Heifer Olford ar y chwith nawr, a mae Heifer Elfed a Elfed Williams o Bonsenni, dy fe deall, ti'n gweud wrthai, ar y dde. Mae yna 2 Heifer dychryn fan hyn hefyd. Nes I roed ymhen ar y bloc nos yn o blaen, a nes I ddeud 2 yma. Y 2 yma nes ti Un o'r 2 yma, Un o Elfed a Neil Lloyd wrth gwrs yn dangos. Wel, Dau wedi cymryd ffansi I Heifer Melanie Alfords yn y sioe frenhinol yn y ha. Cohifyn hyn, yr un coch tywyll. Nawr yr un coch tywyll. Mae'n smart, mae'n lan. Chymod. A mae wedi troi allan, dod I ddechrau gweld. Mae wedi troi allan dda. Mae yna 2 eithriadol o Heifer arbennig iawn fyna. A mae yna gig fyna hefyd sy'n mynd I gadw Rob yn hapus fel cigydd. Dyma ni felly yn cyrraedd pen llanw Bencampwriaeth Heffrod. Y 2 feirniad, Dau Thomas a Rob Ratri wedi tynnu nhw lawr I 6. Sa'n gweld nhw'n mynd I... Sa'n credu bydd Dau'n hala nhw I gerdded, fi'n credu nawr bydd e jyst yn... Mae'n mynd I tapo nhw allan. Heifer Bedig Rifan Phillips yr un gyntaf yn un nawr. Mae hon yn clampo Heifer Grif. Mae'n hyd, mae'n smart. Ydy wi. Mae'n cario bwysau dda. Ydy. Mae'n gario fel as, gen I mysgwydd trwm na di byd. Mae'n cario'r bwysau ar eithriol. Heifer Wyn wedyn Wyn o Sir Fôn, yr un ddi yn y canol. Yr unig un ddi sydd wedi cael ei thynnu mlaen. Yw hwnna'n gweud rhywbeth wrthon ni, pwy a wyr? A Bencampwriaeth yr ha hefyd. Yn union. I wneud o yr ha a cario'r un yna ni fel na drwad i'r dolyg. Fydde hwnna'n anhygoel, cofio, sa'n gallu neud y dwbl. Fi'n credu Maled oedd Aled yn gweud bod e heb gael ei wneud eriod. Bod ennill yn y haf a... Na, eriod. Fydde'n gampa hanner o staw hon drwodd I wneud I fynd nawr yn y Bencampwriaeth Heffrod. Mae'n gallu os ym byd yn bod na I ddim... Na, mi lle'n rhwydd wneud I. Galle. Os a unrhyw un o'n nhw'n medru curo, mae bob un nhw'n heidanol iawn o gael curo. Heifer Penny wedyn ni'n gweld yn fe ar coler coch efo Wendy'n yn dangos. Mae Wendy jyst yn sorto I thradu allan o hon yn... Mae nhw'n Heffrod y siow, mae nhw'n sefyll allan, mae nhw'n dal allan gati. Un person I ddim di sôn am, Tecwyn. Tecwyn, ar Heifer, ie. Mae hwnna di wneud yn dda dros y flwyddyn. Tybod. Mae hwnna llawn cig. Cohifyn hyn, drach ar hon, drach ar pwer sdat ti. Dwi'n siŵr bod yr is Bencampwriaeth yr lloia ifanc yna, mae hon yn chwaer gyfa I ddweud, dwi'n siŵr bod nhw'n 2 chwaer. Odi, mae nhw'n 2 chwaer. Mae nhw'n 2 chwaer. Ydy, mae nhw'n 2 chwaer. A ti'n lli gweld y lliw hefyd. A mae llawn cig ydy. Drach ar topi. Ella hon yn rhwydd fyna hyn. O, galle. So ti gan... Pwy a wyr, le mae'n mynd I fynd? A pethau poethi. Mae rhaid nhw'n mynd I reili nawr I pigio'r pwyntiau. Beth sy'n dda a beth sy'n ddim, am ni cymryd bach amser. Hosti blewi wy'n dyfed nawr. Ie, sim lot I gwahanu nhw. Na. Maen nhw wedi cael un sgwrs fach arall fechgyn. Maen nhw wedi cytuno fi'n gyda. A maen nhw wedi mynd! Am Heifer Tecwyn Jones! Ar un ddim yn gweud o gwbl. Wel, ardderchog, rhif 88. Sir Fôn wedi mynd ar garden coch, Deian. Yn y lloia ag yn y Heffrod. Ie.
Da iawn, da iawn. Wel, arbennig iawn. A dwi'n siŵr na chwaer y Heffar yma oedd yn is Bencampwr y lloia bore yma. Yn y baby beef. Yn y baby beef. Dwi'n siŵr bod ti chwaer gyfau hon. Oed. Tywod, oedd e pen pella wrtho ni. O'n hi mynd... A mae'n falch bod ni wedi cael cyfle i sôn amdano fe, achos oedd e'n bwysig, tywod, achos mae'n glamp o heffer dda, dwi. O, di, mae'n siowi. Mae'n sefyll llawen. Mae cig yno a mae'n siowi, so mae'n siwtio'r ddwy nhw. A di, mae wedi plesio'r ddoi feirniad yn dywyn. O, di. Mae wedi. Ond tywod, mae rhywun yn teimlo, a lleifo wedi mynd unrhyw ffordd. O, gallu unrhyw ffordd. Cystal safon yr Heffrod sy'n ma'n enni. Le eith y gilwabr, yw Sir Fôn am wneud y dwbl eleni yn y ffair ia. Gall fod. Gobeithio. Gall fod. Wir gobeithio. Ie, ynddo fe. Gobeithio. Dych chi'n gweld ti fan yma, mae dal mor siowi o Heffar drom, mae'n siowi, dydy. O, di, mae'n sefyll Mae pen a dal, o, mae'n... Mae hyd, mae cig na. Mae hyd na. Mae steaks yna. O, dim ware. O. Dim ware. Le mae ni'n mynd nawr? A dyma ni tawr te Heffer Cai hi oedd yn ail felly yn dyfa i... ail i tecwyn yn y chlas. Mae'r gilwabr wedi dod mewn. Mae rhywun yn meddwl falle mae'r gilwabr fydd yn mynd i un o'r 5 arall oedd yn y line-up yn barod. Alfred, fy'n iddo. Alfred, ti'n meddwl de? I siwtio, i'n cario. Maen nhw'n matcho dda, dydyn. Odyn. Oedd hwn o'r un lliw a bod dim, dydyn. Diddorol. Na beth fydd ei nawr. A 2 nawr lawr y pen pella yna. Andi. Yn pwyso a mesur. A nôl gyda Heffer Elfed. Nôl at un Melanie Olford o ddyfnaint. Rob Rattry yn mynd o'i chwmpas i hefyd, ond dwi'n meddwl bod nhw'n bron iawn yna, yndyn nhw. Mae nhw moyn y pwysau bwchwy trwm na, mae nhw moyn y pwysau sydd debyg i'n tecwyd. So bydde rhwng y ddwy hanner a bydde ni'n meddwl. Mae dau yn credu wedi wneud. Mae dau yn gwybod beth mae fe. Fi'n wedi wneud i penderfyniad dau, fi'n meddwl. Adi, mae dau napus, mae dau wedi sefyll nôl, mae dau yn gwybod. Mae dau yn gwybod beth am moyn. Adi, mae dau yn gwybod. Y braf i weld dau yn edrych gystal hefyd a yn mwynhau'r gwaith. Ac a siwt newi heddi a ddo fi'n gyrru. Go lew Oedd yna strygl siwr i gorau pres ar y siwt. Tiadi, fydd e'n gwylio hwnnw ôl. O, fydd e'n siwr o fod fi. Deith y ti to am y ti. Na, go lew nhw. Maen nhw'n barod, dwi'n meddwl, i fynd am yr is Bencampwr. Un sgwrs ola fydd hi. Deian, ti'n mynd am Melanie Olford, wyt ti? Ynddo, dwi'n meddwl, ynddo. Mae matcho'r Heffar a Tecwyn yn ddifau, dwi'n meddwl. Ai, am Heffer Elfed, dwi'n meddwl. Rhwng y ddau na, Melanie Olford. O, na chi, Elfed Williams. Wedi chael i. Da iawn i wen. Yn mynd i bod seni. Ddim yn aml wy'n iawn, gofio. A dyna'r ddwy, felly, y ddwy Heffer sydd wedi dod i'r brig. Tecwyn Jones o Sir Fôn, i ddiwrnod yw i Bencampwriaeth yr Heffrod. Tybed allu ddefyn yr holl ffordd, boys? Gobeithio nôl i Sir Fôn, dwi'n rili gobeithio. Wel, un beth sy'n sicr, mae yna wledd dal i ddod, felly dowch nôl ato ni, yn y man.